Baik, kita mulakan buku baru. Mula daripada bab sabar. Siapa nak mulakan baca, silakan. Dia punya muka surat 141. Okey, sila. Siapa nak baca? Okey, Ustaz saya baca. Okey. Setiap hamba Allah memerlukan kesabaran dalam segala situasi dan kondisi. Sebab semua kejadian yang dialaminya di dunia ini tidak terlepas dari dua hal. Pertama, kenikmatan yang dianugerahkan Allah kepadanya. Maka dia harus bersabar dalam menerima dan menikmatinya. Dan kedua, musibah yang menimpanya. Dan sudah pasti dalam menyingkapinya, dia pun harus bersabar sehingga tidak perlu bersedih hati. Dengan demikian, kesabaran dapat diartikan sebagai pengendalian diri untuk mentaati Allah dengan selalu memelihara ketaatan tersebut, menjaganya secara tulus ikhlas, memperbaikinya berdasarkan ilmu pengetahuan, mencegah diri dari berbagai kemaksiatan, menjaga keteguhan hati dalam melawan berbagai dorongan syahwat dan mengekang hawa nafsu, serta meredai ketetapan dan takdir Allah tanpa keluh kesah. Sabar hukum Kejap. Baik, jadi dalam bab sabar ini dia dikategorikan kepada dua di sini. Tetapi ada setengah ulama mereka mentafsirkan digolongkan kepada tiga. Baik, kepada yang dibaca tadi maknanya yang pertama itu ialah nikmat. Yang kedua ialah musibah. Dan bagaimana pula dengan yang dikatakan tiga? Iaitu yang pertama dikatakan dia mentaati Allah, sabar pada mentaati Allah. Yang kedua, dia nikmat yang diberikan oleh Allah. Sabar dengan nikmat yang diberikan oleh Allah. Yang ketiga ialah musibah. Musibah. Sebab kalau sekadar perkataan sodbaro, sabar, ia tidak mencukupi. Sabar ini datangnya setelah ada ujian. Baru kita tahu nilai sodbaro itu. Sodbaro, sabar. Kalau tidak ada ujian, kita belum tahu tafsirannya lagi dan belum tahu dapat menilaikan diri kita ini tergolong orang yang sabar ataupun tidak. Baik. Satu, kesabaran pada mentaati Allah. Beberapa perkara yang difardukan oleh Allah seperti solat, puasa, haji dan lain-lain, itu dikatakan sebagai ketaatan. Baik, siapa yang sanggup melakukan kesabaran itu? Dan siapa yang sanggup melakukan ketaatan itu? Sudah tentu tafsirannya ialah mereka golongan orang-orang yang sabar, tekun melakukan ibadat-ibadat ketaatan itu. Tak semua orang boleh sabar untuk mendirikan solat 5 waktu. Tak semua dapat sabar. Ramai juga yang tak sanggup untuk melakukan solat 5 waktu. Begitu juga dengan puasa. Tak semua orang sanggup untuk melakukan puasa wajib. Begitu juga dengan yang lain-lain. Jadi siapa yang sanggup melakukannya? Itulah yang dikatakan kita punya pelajaran ini, iaitu sobirun ataupun sodbaro, iaitu orang-orang yang sabar. Yang kedua ialah nikmat yang diberikan oleh Allah Ta'ala.
kesehatan contohnya, ya, rezeki, semua itu adalah di antara ya nikmat yang disebut sebagai nikmat. Jadi, ya, hanya kepada mereka ya yang sabar, ya, mereka akan tahu bersyukur. Itulah tanda-tanda kesabaran dia. Dia akan bersyukur dengan nikmat ya, yang diberikan. Baik berupa kesehatan ataupun ya harta benda. Itu adalah nikmat. Ya. Jadi ya, beruntunglah kepada mereka yang tahu bersyukur dengan nikmat itu. Itulah golongan yang sabar. Yang ketiga, ya, daripada musibah. Ya, musibah. Jadi perkara-perkara yang berkaitan dengan musibah. Musibah diri, keluarga, ya, ataupun saudara mara, ataupun negara. Ini semua ya digolongkan sebagai musibah yang menimpa. Ya, tapi peringkat mana manusia yang paling mengecapi pahala? Ya, mereka ialah golongan yang sabar dan redha ya dengan apa yang Allah uji kepadanya. Itulah ya kesabaran. Jadi kesabaran itu tidak akan dapat ditafsirkan selagi ia belum teruji kepada diri kita. Itulah sabar. Ya, bukan sot baros saja. Ya, sot baros, ucapan sabar ni senang. Ya, tapi dalam dia mentafsirkan kepada diri kita, belum tentu kita digolongkan sebagai orang-orang yang sabar. Ya. Baik, sambung. Sabar. Sabar hukumnya wajib berdasarkan Al-Quran dan Sunnah dan ijma' para ulama. Demikian juga atas dasar pertimbangan akal sihat. Pendapat mengenai hal tersebut telah saya uraikan dalam Asy-Syahrul Jami'in fi Dal'il Kitab was Sunnah. Saya merasa penjabaran di situ cukup memadai sehingga tidak perlu diulang lagi di sini. Maka jika anda menginginkan keterangan yang lebih jelas, silalah merujuk kitab itu langsung. Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu sabiru asabiru. Wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu. Ali Imran 20. Allah memerintahkan kaum mukminin untuk tetap teguh dalam mengerjakan ketaatan, meninggalkan berbagai kemaksiatan, bersikap reda terhadap ketetapan dan takdirnya, serta dengan penuh kesabaran berupaya untuk menang dan berjaya ketika melawan musuh. Jadi, musuh-musuh Islam tidak boleh lebih sabar dan lebih tabah daripada orang-orang mukmin. Demikian pula dalam menjaga celah-celah yang dapat dimasuki lawan. Keteguhan dan kesabaran diperlukan demi melindungi kehormatan Islam dan mengantisipasi sergapan orang-orang kafir. Ya, baik ya, semak dulu. Dalam ya, ayat yang dibaca dalam surah Ali Imran itu, ya ada perkataan dua sabar. Ya ayyuhallazina amanus biru isbiru. Sabarlah olehmu. Satu lagi, wasobiru. Satu 3 huruf daripada perkataan sod baro. Satu lagi 4 huruf, sod alif baro, so baro. Ya. Jadi apa bezanya antara ya huruf 3 dan 4 ini? Jadi isbiru itu daripada perkataan sobaro, sabar. Bersabarlah olehmu.
Yang kedua, sod alif baro. Ya, madinya so baro. Kalau amarnya so biru, ini amar dia so biru. Artinya berlawan sabarlah olehmu. Artinya, dia orang Islam dia tidak boleh hanya dia menadah tangan ataupun diketuk kepalanya dibiarkan begitu saja. Itu bukan dikategorikan sebagai sabar. Yang dikatakan lawan sabar ini ialah dia melawan apa-apa ya, tentangan daripada pihak musuh. Musuh mencela Islam dengan tulisan, maka hendaklah dibalas dengan tulisan. Musuh menentang Islam dengan senjata, maka hendaklah dia dibalas dengan senjata. Itulah istilah dia berlawan sabar. Bukan berlawan sabar ni duduk diam saja. Dia diketuk, dihapa, dibiarkan, saya tidak. Ya. Sebab itu beza dengan isbiru dengan sobiru. Ya. Kalau isbiru ni bersabarlah olehmu. Wasobiru dan berlawan sabarlah olehmu. Mana kena lawan. Ya. Lawan apa yang tentang mereka gunakan. Jadi pihak musuh memperlakukan orang Islam, maka orang Islam pun memperlakukan mereka setimpal dengan apa yang mereka lakukan. Baik, ya, Allah berfirman, sambung. Allah berfirman, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wasyamarat wa basyiris sabirin. Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Surah Ali Imran 155. Allah memberitahu kita bahawa Dia akan menguji hamba-hambanya dengan kesenangan dan Ali Imran ke Al-Baqarah? Al-Baqarah. Semua tidur. Al-Baqarah. Maaf. Allah memberitahu kita bahawa Allah SWT memberitahu kita bahawa Dia akan menguji hamba-hambanya dengan kesenangan dan kesengsaraan berupa rasa takut, rasa lapar dan hilangnya sebahagian harta mereka, serta meninggalkannya orang-orang yang dicintai dan kerabat dekat. Juga kekeringan sehingga bumi tidak dapat menghasilkan manfaat atau bumi menghasilkan banyak manfaat kekayaan. Namun datang bencana serta tiba-tiba sehingga membinasakannya. Semua itu merupakan cubaan yang diujikan Allah kepada hamba-hambanya. Maka siapa saja yang bersabar atasnya akan memperoleh pahala. Sedangkan siapa saja yang berputus asa akan memperoleh siksa. Oleh kerana itulah Allah mengakhiri ayat tersebut dengan firman-Nya, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Kemudian dia menjelaskan beberapa sifat orang yang sabar kepada ayat yang berikut. Al-Baqarah 156. Baik, saya mak semula. Jadi, ayat ini dia dah cukup memberitahu kepada kita tentang apa yang Allah uji. Ya. Jadi surah Al-Baqarah ini, kalau kita ambil balik macam mana kita belajar harfiah, walanabluwannakum bisyai'in, dan sungguh kami mesti uji akan kamu dengan sesuatu. Dan sungguh, lam tu sungguh, kami mesti uji akan kamu dengan sesuatu. Artinya, dia tidak boleh tidak. Kalau kita sebagai orang yang mengaku beriman dengan Allah,
ia pasti akan diuji dengan sesuatu. Pertama, iaitu khauf. Ini ujian. Pertama ialah khauf. Khauf ini ialah ketakutan. Ya. Apalagi kalau dalam keadaan perang. Sudah tentu ujian ketakutan itu lebih besar dirasai ketika masa perang. Ketakutan ini juga ya ada kepada setiap orang. Orang yang hidup dia takut nak mati. Ya. Orang yang kaya dia takut jadi miskin atau papa kedana. Orang yang mempunyai pangkat yang tinggi takut jatuh atau turun kedudukannya. Semua ini dikatakan khauf. Ya, ketakutan yang ada dalam diri seseorang. Yang kedua dikatakan ju'. Ju' ni ialah kelaparan. Ya. Ada masa ya kita merasa senang, ada masa kita takut ya dengan kelaparan. Kalau seandainya bahan-bahan yang jadi keperluan kehidupan kita tak ada, ya, sudah tentulah kita akan rasa takut. Takut nanti kita, keluarga kita ya akan kelaparan. Jadi hal itu dikatakan ya, ujian. Selain daripada itu apa? Naksim minal amwal. Satu-satu ya, naksim minal amwal. Kekurangan daripada harta benda. Kekurangan harta benda kemungkinan kemusnahan, kehilangan, ya, kehilangan harta benda ataupun ya, disebabkan oleh kemalangan dan lain-lain, maka akan ya kuranglah harta benda. Harta benda ini juga ditafsirkan sebagai hasil mahsul. Ya, terkadang ada masa ya hasil itu naik, ada masa dia merudum. Ya. Ini semuanya adalah ujian. Selain daripada itu apa? Anfus, iaitu diri. Mana ujian pada diri, ya kemungkinan ya luka yang mengenai diri kita, sakit yang menimpa kita, kematian kepada orang yang kita cintai atau kasihi. Semua ini adalah ujian diri kita. Begitu juga yang akhir disebut samarat, buah-buahan. Buah-buahan ini juga adalah hasil mahsul. Terkadang ada masa musim buah, musim panen, maka ya bermewahlah dengan ya keuntungan daripada hasil buah tadi. Ada masa musim kemarau, ya maka segala buah-buahan tidak menjadi. Itu juga adalah ujian. Jadi ingat ya bahawa semua ini yang dikatakan oleh Allah, kami mesti uji akan kamu. Artinya tak boleh tidak. Pasti ada salah satu daripada ini adalah menjadi ujian kepada tiap-tiap ya, diri itu. Ya. Tetapi ya, beruntung kepada mereka yang sabar. Sebab itu wabasyiris sabirin ujungnya. Dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang sabar. Ya. Dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang sabar. Artinya hanya orang sabar yang akan mendapat ya, pahala yang berganda. Sebab ya, orang yang mukmin itu senang ataupun susah, dua-dua boleh jadi pahala buat dia. Kalau ketika dia senang, dia bersyukur, pahala buat dia. Kalau dia susah, dia sabar, maka pahala buat dia. Jadi artinya dua-dua itu menjadi pahala kepada orang mukmin. Itulah untungnya kepada mereka yang ya, sabar atas ujian-ujian itu. Sebab itu ayat
selanjutnya, ya, wiza asobathum musibatun, dan apabila menimpa kepada mereka oleh satu musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mereka berkata, sesungguhnya kami kepunyaan Allah dan sesungguhnya kami bakal kembali kepadanya. Artinya ayat ini, orang yang ditimpa musibah itu tidak lain perkataan mereka ialah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini dalam surah Al-Baqarah, ayat 155, dan yang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu ayat 56. Jadi artinya, apa-apa musibah yang menimpa kita, jangan lupa sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebab selama ini perkataan ini hanya digunakan untuk orang mati sahaja. Yang kita faham, kalau bersebut inna lillah, mesti tanya siapa yang mati. Jadi kita kena ingat balik surah Baqarah, ayat 156, yang mengatakan setiap musibah yang menimpa kita, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sehingga apa? Sehingga kita punya capal dia tercabut talinya ketika berjalan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampai suruh ucapkan itu. Pergi ke ladang, patut nak memetik buah. Tengok sampai ladang habis dimakan dik tupai atau dikerjakan dik monyet. Buah habis, tak dapat kita rasa. Maka ucapan kita inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Balik-balik rumah nak makan, ingat ada makanan. Buka tudung saji, tinggal tudung saja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tengok tudung saji yang ada. Baru dah lapar dah. Itu dikatakan ujian. Al-Khawf. Begitu juga yang lain-lain. Sebab hanya satu bab saja, anfus satu diri itu. Anfus satu diri kita selalu gunakan untuk anfus. Perkataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kita gunakan hanya untuk wal anfusi, atau wal anfusi untuk diri saja. Sedangkan yang lain-lain kita tak pernah nak gunakan. Jadi kita kena tahu, padahal perkataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu tak ada kena-mengena pun dengan orang yang mati. Dia hanya kena kepada diri kita. Kita hanya pulangkan diri kita kepada Allah. Sesungguhnya kami kepunyaan Allah dan sesungguhnya kami bakal kembali kepadanya. Tak ada kena mengena dengan orang lain pun. Hanya kita nak memulangkan yang diri kita milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Jadi tak terlibat dengan orang yang mati. Sebab itu kita selalu singkat sangat meletakkan perkataan menggunakan perkataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita singkat sangat. Singkatnya apa? Sebab ia digunakan hanya untuk orang-orang yang mati sahaja. Bila dengar orang mati, kita akan gunakan itu. Tapi yang lain-lain kita tak pernah gunakan. Dalam kita menggunakan pin, contoh tercucuk pula pin. Tercucuk tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Macam tu. Kita punya faham. Itulah yang dimaksudkan dalam Quran ni. Jadi ayat ini tidak disambungkan, tidak disambung dengan ayat yang 156. Ayat 156 ni dia mengatakan, boleh tengok sendirilah nanti dalam Quran. Dia bersambung dengan ayat 156.
Iaitu orang-orang yang apabila menimpa kepada mereka oleh satu musibah, sesungguhnya mereka mengatakan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayat 156. Sambungan daripada ayat 155. Ya. Okey, teruskan lagi. Allah berfirman, Allah SWT berfirman, Innama yuwaffas sabiruna ajrahum ghairi hisab. Hanya orang-orang yang bersabarlah yang disempurnakan pahalanya tanpa batas. Az-Zumar ayat 10. Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan bahawa Dia akan memberikan pahala kepada orang-orang yang sabar tanpa tekaran dan ukuran. Bahkan kebaikan mereka dilipat gandakan berkali-kali. Dengan kata lain, tidak ada yang mengetahui jumlah pahala tersebut selain Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab pahala orang-orang yang sabar itu memang bersumber dari Rabb mereka. baik. Allah Nanti sekejap ya. Dua pahala yang Nabi tidak mengetahui betapa besarnya pahala diberikan oleh Allah Ta'ala. Iaitu pertama, pahala sabar. Ya. Yang kedua, pahala orang yang puasa. Jadi dua perkara ini hanya Allah sahaja yang mengetahui betapa besarnya pahala dibagi kepada hamba-Nya. Satu ialah sabar, satu lagi puasa. Itu tidak dicatatkan begitu jelas di dalam Quran ataupun hadis. Yang lain-lain itu kadang diletakkan kelebihan fadilatnya. Jadi dua perkataan iaitu perbuatan sabar dan perbuatan orang yang puasa saja. Siapa yang mengetahui iaitu Allah. Allah yang memberikan jumlah. Tanpa takaran, tanpa ukuran. Takaran ni kita katakan sebagai macam cupak, gantang, macam itulah takaran. Baik, kita sambung lagi. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Sambung lagi. Orang yang sama. Yang mana Ustaz? Sambung. Belum sampai. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Sambung. Tak ada Ustaz, belum sampai tu kan? Sampai mana? Kita baru yang tu kan. Halaman sabara wa ghafara innal. Itu kan belum itu kan walaman. Walaman sabara. Kan dimulakan dengan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Oh, okey. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Maaf. Allah SWT berfirman, walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Tetapi barang siapa bersabar dan memaafkan, sungguh yang demikian itu termasuk perbuatan yang mulia. Surah Ash-Shura ayat 43. Siapa saja yang bersabar atas berbagai hal yang menyakitkan serta tidak ingin menang untuk kepentingan diri sendiri, namun bersabar itu semata-mata demi menggapai keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan dia memaklumi dan memaafkan, berarti orang itu telah menghiasi dirinya dengan akhlak yang mulia dan amal yang terpuji.
Keadaan ini patut disyukuri sebab tidaklah yang demikian itu sanggup dilakukan kecuali oleh orang-orang yang tangguh dan perkasa. Serta tidaklah ia dianugerahkan melainkan kepada orang-orang yang mempunyai keberuntungan besar. Ya, jadi dalam ayat ini kita lihat sobaro dengan ghafaro tu fi'il madi dua-dua. Ya, sobaro telah sabar, ghafaro telah mengampuni, atau di situ dengan diletak mana memaafkan. Artinya orang yang sabar dan memaafkan, ada perkara-perkara dia tak nak balas dendam. Ya, dia sabar dan dia mengampunkan orang yang menganiaya dia. Ya, itu ya adalah di antara seteguh-teguh urusan atau perbuatan yang mulia. Ya, seperti contohnya Nabi, ya pernah dibaling batu semasa ke Taif. Ya, Nabi tidak membalas. Ya, macam mana mereka menggunakan anak-anak untuk membaling batu kepada Nabi. Nabi tidak membalas balingan batu itu. Bahkan Nabi mengatakan, sesungguhnya kaumku mereka tidak terpimpin. Jadi Nabi memberi maaf kepada mereka, tidak membalasnya. Itu adalah min azmil umur, daripada seteguh-teguh urusan. Baik, Allah SWT sambung berfirman, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Ya. Mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Sungguh Allah berserta orang-orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 153. Siapa saja yang memohon pertolongan dan bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan merasakan ketenangan yang meliputi hati dan ketenteraman yang menjalar ke seluruh tubuhnya. Dan siapa saja yang menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai perlindungnya tidak akan pernah goyah. Hal itu berdasarkan firman-Nya. Ista'inu billahi ke bawah. Ista'inu. Ista'inu billahi wasbiru. Mohonlah pertolongan kepada Allah dan bersabarlah. Surah Al-A'raf ayat 128. Adapun siapa saja yang merasa selalu bersama Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan berada di bawah pemeliharaannya sehingga sanggup mengemban sebagai macam beban dan kesulitan hidup serta bersabar atas segala penderitaan yang menerpa. Maka orang yang mampu bersikap demikian nescaya memperoleh bekal lainnya, iaitu bersabar, kerana ia merupakan bekal orang-orang yang reda terhadap ketetapan dan takdirnya. Dan dikarenakan tingkat urgensitas kesabaran yang begitu tinggi, dia Azza wa Jalla menyandingkan hal ini dengan salat untuk menjelaskan ketinggian darjatnya dan keagungan keutamaannya. Ya, baik. Semak semula. Jadi dalam sabar ini juga, kita tidak boleh mengharapkan yang diri kita ni pandai sabar. Tak mesti. Sebab ayat ini juga menerangkan dalam surah apa tadi? Surah Al-Baqarah ayat 153 sebelum ni. Ista'inu bis-sabri was-salat.
minta tolonglah olehmu, ya, dengan sabar dan solat. Terkadang sesuatu permohonan kita, kehendak kita, ya, kadang dia tidak tercapai atau lambat, ya, kita akan memperolehi. Tapi di situ dia diterangkan bahawa dia minta tolong kepada Allah. Pertama dengan dia sabar dan solat. Dua ini adalah senjata bagi orang mukmin atau perisai orang mukmin. Dalam keadaan yang dia susah hati, keadaan yang hatinya cukup, dia kecewa, susah hati, ya, dan macam-macam lah pikiran mengganggunya. Maka dia mungkin boleh sabar, tetapi belum tentu dia mendapat ketenangan. Sebab itu seseorang yang dalam keadaan yang dia susah hati, kalau sekadar sabar saja tidak cukup, dia kena dirikan solat. Sebab dengan sabar dan dirikan solat ini, kita akan dapat satu benteng pertahanan yang kukuh dalam jiwa kita, dengan melakukan solat. Nah, setengahnya mereka susah hati, contohnya baru kematian anak yang dikasihi, ataupun pasangan yang dikasihi, lepas tu dia tidak solat lagi. Bila ditanya kenapa mak kau tak solat, macam mana aku nak solat, hati tengah susah ni, kata dia, hati tengah sedih ni, dia bahasakan dia tak solat kerana hati dia tak tenteram, hati dia tengah sedih, jadi dia tidak boleh solat. Itu silap, itu adalah jalan yang silap. Yang betulnya dalam keadaan itu dia dirikan solat, dia akan dapat satu benteng pertahanan yang lebih kukuh dan ketenangan hati. Bila dia dirikan solat, dah ambil wuduk, dirikan solat, Allahu Akbar, dia takbir. Pada masa itu siapa yang lebih besar? Allah Maha Besar. Tak ada siapa yang lebih besar, Allah Maha Besar. Jadi yang kita tanggung ni, penderitaan yang kita tanggung ni adalah urusan-urusan dunia yang kecil. Sedangkan kita ada urusan-urusan yang lebih besar dengan Allah Ta'ala. Banyak lagi yang jalan yang perlu kita lalui untuk bertemu dengan Allah. Kenapa hanya ujian yang kecil itu? Kita tinggalkan tanggungjawab kita kepada Allah dan kita tidak solat. Ini maknanya silaplah dia. Sebab itu kalau ada saudara-saudara kita yang tengah susah dan sebagainya, nasihatkan dia. Pertama, nasihatkan dia sabar, ini ujian Allah. Tapi jangan lupa solat. Niatkan, nasihatkan, jangan lupa solat. Sebab kadang orang boleh sabar dia, tapi dia tak solat, masalahnya. Sebab itu dia tak boleh tenang. Sampai bila-bila dia tak tenang. Bila dia dapat sujud kepada Allah, dia berdoa kepada Allah, dia rasa satu ketenangan yang besar buat diri dia. Jiwa dia tidaklah kekosongan. Dia ada Allah. Itu dikatakan ista'inu billahi wasbiru. Minta tolonglah olehmu dengan Allah dan bersabarlah olehmu. Yang ayat tadi bisolah, dengan solat. Jangan lupa atau silap. Hanya sabar saja tapi tak solat, itu rugi. Baik, sama lagi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin. Dan sungguh kami benar-benar akan menguji kamu sehingga kami mengetahui orang-orang yang benar-benar berhijab dan bersabar di antara kamu.
Surah Berjihad. Muhammad ayat 31. Huruf Berjihad ya. Berjihad Berhijab. atau berjihad berhijab. dan Berjihad. Hmm. apa saya sebut? Berhijab. Hijab bertudung. Jihad. Okey. Sorry dah Ustaz, hari ni bingung sikit Ustaz. Tak apa, sabar. Tu nak sabar. Saya terkutuk-kutuk hari ni nak. Sabar. Sabar saya sekali lagi. Dan sungguh kami benar-benar akan memuji kamu sehingga kami mengetahui orang-orang yang benar-benar berjihad dan bersabar antara kamu. Surah Muhammad ayat 31. Huruf lam dalam ayat tersebut mengisyaratkan keberadaan sumpah. Artinya demi Allah, kami pasti menguji kalian dengan perintah dan larangan sehingga dengan demikian akan tampak orang-orang taat dan orang yang durhaka. Tidak perlu diragukan lagi pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala yang qadim terdahulu terhadap apa yang akan terjadi pasti benar-benar terjadi. Sebab maksud kalimat sehingga kami mengetahui adalah agar kami mengetahui terjadinya. Yang demikian itu untuk menegakkan hujah atas orang-orang yang mendapat taklif beban syariat. Kerana seandainya Allah tidak memberikan taklif kepada mereka, niscaya apa yang tersembunyi dalam diri mereka tidak akan tampak. Seperti itulah pengetahuan yang diperoleh melalui ujian dan bukan hanya sebagai pemberitaan. Wallahu a'lam. Ya, jadi dalam ayat yang dibaca ini, iaitu surah Muhammad ayat 31, perkataan la nabluwanna tu, lam tu mana sungguh. Nabluwanna kami mesti uji, kum akan kamu. Jadi artinya itu dah huruf qasam, artinya bahasa dia ialah huruf sumpah. Ya, Allah bersumpah bahawa kami mesti uji kamu. Macam tu. Artinya tak lari daripada ujian. Hatta na'lamal mujahidin minkum. Sehingga kami buktikan, mengetahui ni. Kalau cantik bahasa dia kita letak makna buktikan, sebabnya mengetahui Allah alim. Allah maha mengetahui. Takkan hal ini Allah tidak mengetahui. Jadi setengahnya akan diterjemahkan sehingga nak lama kami buktikan. Al-mujahidin, orang-orang yang berjihad minkum, daripada kamu, was-sabirin, dan orang-orang yang sabar. Berjihad ini maknanya orang-orang yang sungguh-sungguh di antara kamu yang menegakkan agama Allah. Jadi Allah nak buktikan, Allah uji nak buktikan siapa yang benar-benar mengangkat agama Allah ini, dan Allah nak buktikan lagi siapa yang benar-benar sabar. Sebab pada mengangkat agama Allah ini banyak ujian dia. Sebab itu itu juga adalah ujian yang mana Allah nak buktikan siapa yang sungguh-sungguh. Sebab jihad ni maknanya sungguh-sungguh. Jadi Allah nak buktikan siapa yang sungguh-sungguh dan siapa yang sabar. Jadi begitu jugalah terkadang dalam kita menuntut ilmu ini, sesuatu yang masa yang begitu panjang. Terkadang kita menuntut ilmu ni tak seperti kita pergi ke kedai memberi barang, nak memberi beras satu kampit, kita pun dapat beras satu kampit. Nak memberi itu dan ini kita pun dapat. Tapi kita menuntut ilmu, dia tidak demikian. Tak sekali kita dapat. Seperti kita mendapatkan beras satu kampit, tak ada. Tapi ilmu ini, masa dia tahun zaman, itu masa dia panjang. Tapi siapa yang benar-benar sungguh-sungguh, yang benar sungguh-sungguh ialah mereka yang bersifat sabar.
Ya. Jadi kesabaran itu yang membuktikan ya kesungguhan mereka ya dalam menuntut ilmu atau menegakkan agama Allah. Jadi ya itu dikatakan dalam ayat ini. Ya, Allah pasti uji ya sehingga terbukti siapa yang benar-benar ya sungguh-sungguh, siapa yang benar-benar sabar. Baik ya, kita teruskan lagi. Allah SWT Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kesabaran dengan berbagai macamnya lebih dari 94 di dalam Al-Quran. Sementara ayat memerintahkan untuk senantiasa bersabar serta penjelasan tentang keutamaannya sangat banyak dan sudah popular. Ya, jadi ya dalam ya Al-Quran ni ya begitu banyak ya, katanya 90 tempat dalam Quran menyebut tentang sabar. Ya. Jadi banyak sekali dalam Quran menyebut tentang kesabaran. Jadi ya, adakah kita ya boleh mempertahankan ya, kesabaran diri kita? Jadi hal ini ya setelah datang ujian, saya kata setelah datang ujian, ya baru kita tahu kesabaran kita. Ya. Pernah saya katakan ada seorang ustaz, ya dia mengajar ya lebih kurang 2 jam ya bab sabar. Ya dalam majlis tu dia mengajar bab sabar 2 jam. Balik-balik tengok kasut dia hilang. Mengamuk dia ustaz ni. Ya. Kata jemaah ni, sabar ustaz. 2 jam dia cerita pasal sabar, balik kena uji hilang kasut dia. Mengamuk dia. Ini yang aku tak sabar dia kata. Ustaz sendiri. Ustaz sendiri macam tu. Itulah. Ya. Itu. Jadi diuji oleh Allah Ta'ala, ya, 2 jam cerita sabar, ya, ceramah, balik-balik kasut hilang, ya, mengamuk dia. Lala jemaah kata sabar ustaz, sabar. Ya. Ini yang aku tak sabar ni kata dia. Lah pula. Ya. jadi kita pernah ambil ingatan lah cerita tu, ya. Ambil pengetahuan yang sampai macam tu pula. Cakap je boleh. Bila diuji sikit kita dah menggelabah. Tapi tak serupa bikin lah Ustaz. Tu lah dia baru nak cakap. Cakap tak sebuah bikin. Ya. Ada seorang ustaz lagi tu, dia ngajar dekat penjara. Ya. Dia dekat penjara. Jadi bila balik tu, dia tengok-tengok dia punya kunci dia tertinggal kat dalam kereta. Jadi dah tak tahulah nak buka kereta